Hola, este video es para asegurarme de que si me equivoco tengo referencia el cómo corregir o... Bueno, se recalentó el celular, no sé por qué, pero bueno, lo vamos a hacer rápido. Así que vamos a comenzar. Aquí está el conector, 8 pins. Vamos a comenzar en este, no sé cómo se llama, si sea el 1, pero aquí vamos a comenzar. Aquí va el, si ven, lo seguimos. Paciencia, si no te quieres equivocar, paciencia. Aquí dice que es el amarillo. Si quieres verificar, ya sea tú, pero yo sí. Así es, el 1. El 2. El 2 va a ser el... Parece que negro con una línea blanca. Lo podemos hacer rápido, pero verificar. Segundo. Ok, el tercero. El tercero lo seguimos. El tercero está un poco difícil de distinguir, pero vamos a llamarle café. Bueno, no lo puedo acomodar, pero el café. Tercero, café. Lo regresamos. El tercero. El cuarto. Lo agarramos, asegúrate. Aquí, este parece un negro sólido. Me regreso el cuarto, cuarto. Negro. De ahí lo vamos directamente al lado opuesto, que es el quinto. Así que el quinto lo seguimos. Y este parece como un, o sea, blanco o como un gris bien claro, un gris claro. Este sería el quinto, sí. El sexto lo seguimos. Este es como un verdecito, ¿sí lo ven? Como un verde. Sexto. El séptimo. Lo seguimos. Séptimo. El séptimo es un morado. Ya sé cuál es el último, pero vamos a hacer el mismo procedimiento. No hay que adelantarlos, acelerarlos. Séptimo, el morado. El octavo sería este como celeste, como un celeste con negro. ¿Sí lo ven? Celeste con negro, azul claro con negro. Si quieres verificar, el octavo. Ok, bueno, eso es todo. Muchas gracias. Con paciencia, amor, lo lograrán.